Shalom ma banta haganupan. Horas. Ya, malas uhurta. Sadari on ai ma Minggu pasiahkon dob Trinitatis. Janah sadari on marmalas ni uhur hita halani sadari on ai ma jubileum tingkat jemaat. Jubileum tanda ni 120 tahun Ambilan Na Madear dob das i Simalungun. Halani ai bapa inang hita haganupan, sonai orang tua nami, ibagas ibadah sadari on marmalas ni uhur mamuji Tuhan ma hita haganupan. Marmalas ni uhur menikmati ibadah na dob ipasirsir hun kantor pusat. Janah hubanta domma ibagi kertas acara. Dong holi kanon untuk dodingkon hita, holi i halaman terakhir. Ya. Dob ai ase riap hita marmalas ni uhur. Haganupan, riap pakon hasoman i lambungta. Malas uhur, iarap uhur nami, marsisalaman hita, hatahon hita salam jubileum. Bani samping kiri, samping kanan, anggo boi na i lobei, pakon na i pudi. Hatahon hita salam jubileum. Iya. Iya. Tarima kasih banta haganupan. Janah paima ipungkah hita ibadahta, dear bere hanami panorang hubanta haganupan. Marsada-sada ambil waktu, marsaat teduh sejenak i bangkunta be, mengucap syukur, janah martonggo hita, pangindo hita Tuhan, marhite Tonduy-Ni, ase boi inikmati hita ibadahta sadari on. Amen. Hita ganupan kuria ni Tuhanta, marmalas ni uhur do hita panorang on, mamestahon na dob 120 tahun Ambilan Na Madear marhorja i tongah-tongah ni kuria ni Tuhan i GKPS. Porlu homa iparatah banta, Injil do na mambuha panonggor ni ompungta na hinan i Simalungun. Marhitehon ni ai, ai ma ase ialami hita hamajuan, tarlobih marhite pendidikan, mamungkah ma ai hun tanoh raya. Nuan domma lambin bolak juma in, lang be pitah i tanoh Simalungun, janah buei ma homa na marperan bani jenjang na lobih gijang i pamarentahan, dunia politik, bisnis pakon na legan. Halani ai talup do hita tongtong martarima kasih. Ai ipasu-pasu Tuhan in do ganup pagori ni GKPS on. Riap ma hita jongjong. Mandoding hita Haleluya nomor 395, ayat 1 pakon ayat 2. Sanggah dodingon masuk ma prosesi, pasangap ma Tuhan, marhasoman arbab pakon doding. Mandoding hita ibagas malas ni uhur, mamuji Tuhan. Tuhan Yesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Barang ise na hundul ibagas pangondingion ni na timbul in, anjaha marianan bani linggom ni Pargogoh na so tarimbang in, Ia do na boi marsahap bani Jahowa, haporusanku anjaha batar-batarku, Naibataku anjaha hagengeran ni uhurhu. Tongon, ai Ia do na paluahkon ho humbani sambil ni parsambil, pakon humbani pangagou ni sampar. Ia do na manrungkub ho bani ambuluni, anjaha i toruh ni habongni jumpah ho do haporusanmu. Hasintonganni do gantar parningotan. Seng pala habiaranmu songgot-songgot borngin, barang sior na habang arian. Barang sampar na mawat-awat bani na golap, ampa naborit na magou tongah ari. Ai ibahen ho do Jahowa haporusanmu, anjaha na timbul in gabe batar-batarmu. Seng anjai mambonai be ham hasomboron, barang hamagouon seng be roh mandohori lampo-lampomu. Ai suruhonni do malekatni halani ho, ase iramotkon ho bani sagala dalanmu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Naibata Jahowa na dob manodoh anjaha mambobai pardalanan ni bangsa hinaholonganmu. Ipuji hanami do goranmu na pansing in. Holongmu hubannami lang tarbilangi hanami, janah sura-suramu pe lang tardoudou hanami. Ham do na manogu hanami humbani lombang hamatean halani dosa. Iain Ham hanami gabe parsimada janah panean harajaonmu na pansing in. Domma 120 tahun sondang haluahon in marhorja i tongah-tongahnami. Gabe hasaksian bolon do in nuan bannami kuriamu GKPS. Ai gok malas ni uhur, marhasoman olop-olop do hanami nuan. Ham ale Tuhan, sangap janah marmulia ma goranmu ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Hundul huria, mandoding hita. Domma 120 tahun Ambilan Na Madear i GKPS, janah domma ididah hita naha horja ni Tuhan bani GKPS. Sonai homa banta marsada-sada, domma ijalo hita hata ni Tuhan, Ambilan Na Madear. Halani ai, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 402 ayat 1 pakon ayat 2. Puji ma Naibata baianan na pansing in. Haleluya, haleluya, puji ma Tuhan. jongjong. Dompakkon hita ma Tuhanta, janah sopotkon hita ma ganup dosa ampa hahuranganta. Ham ale Tuhan, roh do nuan hanami kuriamu mandompakkon Ham. Talar do ganup goluhnami bani panonggormu, otik pe lang adong na lingot. Mangaku do hanami Tuhan, bani dosa ampa hahurangannami mandompakkon Ham. Sonai age salah lepaknami hubani hasomannami jolma. Domma 120 tahun ambilan na madear in manondangi hanami. Talup ma namin pargoluhan na madear janah gabe sipujion ganup parlahounami. Tapi lang jumpah in ope bannami halani uhur na galek, na sai tong haut bani hisap hadudiaon on. Ambah ni ai idilo Ham do hanami, ase parsimada bani horja i tongah-tongah ni kuriamu. Hotop ope lansei janah hampung uhurnami bani tanggung jawab in. Iboan-boan hanami uhurnami, janah hengkeng uhurnami mambalosi dilo-dilomu. Goluh ampa uhuronnami lang ope pataridahkon na jenges, songon jenges ni pambahenanmu bennami. Ham Tuhan, idop ma Ham mangidah hanami Bapa. Topa Ham ma uhur na bayu bannami marsada-sada, janah rajai Ham ma uhurnami, sapulhon Ham ma dosa ampa hahurangannami in. Tolong ma Ham bannami Bapa. Hanami na maposo pe do gabe haondosan ni horja i tongah-tongah ni kuriamu. Tapi gati ope hanami marhampung ni uhur, sipata porlu so porlu bennami. Hurang pongkut ope hanami manggoki dirinami, marhitei na manangar ambilan sonai age podah na madear. Hurang ope hanami mangkaporluhon horjamu i gareja, marimbang haliliannami na so margagan. Ham, o Tuhan, ulang ma Ham maringis mangidah parlahounami na so talup in, sasap Ham ma dosanami ale Tuhan, holong ma Ham. Hanami pe buei do dousa ampa hahurangannami i lobei-lobeimu. Gati do hanami marguru-guru tingki i parsikola mingguan, lang pongkut hanami mananggihon guru sikola minggu. Sonai do homa age bani orang tuanami, gati ope hanami lang gabe sipambalosi janah marsidalian mandalankon horja. Holong ma Ham hubannami Tuhan, salpuhon Ham ma ganup dousanami. Tuhan, domma isopotkon hanami ganup dosa ampa hahurangan nami. Tongon lang adong sipujion humbannami, janah talup do hanami hona uhummu, anggo ibalaskon Ham romban hubani parlahou nami in. Tapi na mangelek ma hanami hu Bamu, ulang ma padingat-dingat Ham ganup hahurangan nami in, marpanganju ma Ham hubannami pardosa on. Namin, matoras ma haporsayaon nami romban hubani na dob 120 tahun hatamu ondos i tongah-tongah nami. Lang be siidangan, tapi gabe sipangidangi ma. Lang be siarahkonon, tapi sipangarah ma. Lang be siajar-ajaran, tapi sipambobai ma. Ham ale Tuhan, holong ma Ham bannami pardosa on. O Tuhan, mailo ma uhur Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Songon sintongni manggoluh Ahu, nini Tuhan Jahowa, sabonar seng marosuh uhurhu mangidah hamatean ni parjahat, tapi ase mulak do parjahat in manadingkon dalanni, ase manggoluh ia. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul huria, mandoding hita. Hita haganupan, domma ipadas hita pangakuanta, janah domma ijalo hita hata ni Tuhan na gabe bagah-bagah banta pasal hasasapan ni dosa. Halani ai mandoding hita meresponi pangakuanta pakon panjalonta, marhite doding Haleluya nomor 299 ayat 1 pakon ayat 2. Domma ihopkop Tuhanku tonduyhu, ase maluah tonduyhu tongon. Domma ipilih Tuhanta ge hita, laho manaksihon holongni tongtong. Domma isuruh Tuhanta ge hita. Dodingkon hita ayat na paduahon. 120 tahun na salpu, das ma Pendeta August Theis hu tanoh Simalungun. Ipungkah ma horja pangidangion marhitei pangajarion pasal kesehatan, parjumaon pakon pendidikan. Marhiteihonni in lambin buha ma panonggor ni ompungta na hinan, laho mangidah hamajuan ni pargoluhan on. Irik iambilankon ma podah hagoluhan, in ma hata ni Naibata na pansing janah lang marsining. Marhorja ma hata hagoluhan in manondangi hauhuronta halak Simalungun na ijia. Maol do dalan siboluson, tapi marhitei gogoh ampa panramotion ni Tuhan in, tarpasaud do ganup sura-sura na madear i tanoh Simalungun. Dob piga dokah marbuah ma tongon hata in i tongah-tongah ni bangsa Simalungun. Tubuh ma uhur na iojur Tonduy in bani piga-piga halak Simalungun. Jaulung Wismar Saragih, A. Wilmar Saragih, Kerpaniaus Purba, pakon hasoman ni sidea. On ma mungkah ni parbangkit ni bangsa Simalungun marhitei kuasa ni Injil. Tubuh ma ahap parsaninaon ibagas Tuhan in. Jongjong ma tumpuan Kongsi Laita, na marhorja secara sukarela, mangarahkon hasoman hun huta na daoh, ase mananda Kristus. Tubuh ma homa Badan Parguru Saksi ni Kristus, na mamingkirhon media i tongah-tongah ni halak Kristen Simalungun, marhitei buku renungan, Doding Haleluya, ampa Bibel Simalungun. Sonin ma marnunut torus mambahen lamben talar ma hamardekaon i Simalungun marhitei kuasa ni Naibata. Bani taun 1963, manjae ma Kuria Simalungun, lanjar ijin ma mamungkah isobut Gereja Kristen Protestan Simalungun atap pe GKPS. Hunji nari, lambin margargar, janah lambin buei ma tubuh GKPS luar hun Simalungun. Buei do hamaolon manapaki ganjang ni pardalanan in. Pitah marhitei kuasa ampa panramotion ni Tuhan parholong in do, ase lambin magodang, janah marbagal kuria ni GKPS on. Nuan, tape hubanta ma ondos-ondos, na dob idalankon ompungta na hinan. Patorsa hita ma hauhuronta, patorsa hita ma dirita, patorsa hita ma gerejata GKPS. Ibabou ni ganupan in, talup ma hita pataridahkon goluh sipartarima kasih marhitei parsahap, pangabak ampa haringgasonta bani horja ni Tuhan in. Domma ihophop Tuhan in goluhta, janah ipatotap do hita gabe panean bani harajaon-Ni i surga paratas in. Nuan, iontang do hita gabe parsimada bani pesta ni Tuhanta, jubileum 120 tahun i kurianta on. Boan ham ma tumpak pesta malas ni uhur, ondoskon hita ma in tanda ni parsimada do hita bani rumah ni Naibata. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni ganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na so ra dokahni. Amen. Hundul ma huria. Bapa inang hita ganupan, das ma hita bani panorang acara khusus na parlobei holi mambasa atap manaksihon tonah jubileum kuria hun sinode. Dob ai holi tangar hita doding pujian humbani inang Nyonya Bastian Sipayung boru Purba. Dob konsi ai dodingkon hita riap kanon Olob-olobta. Dob konsi kanon holi tangar hita tingting, janah itutup holi bani tonggo pangapition. Horas. Salam jubileum 120 tahun pardas ni Ambilan Na Madear i Simalungun. Mangajamkon kuasa ni hata ni Naibata, songon na ibasa Pandita August Theis bani tanggal 2 September 1903 humbani Johannes 4 ayat 35, mangkawah ma hanima, tonggor hanima ma juma in, domma gorsing, boi ma sabion. Ipadas hanami ma salam jubileum 120 tahun pardas ni Ambilan Na Madear i Simalungun hubanta haganupan kuria GKPS. Bapa Inang, hita ganupan mangindo maaf hanami, halani adong masalah hubani video na sihol saksihononta, sonari tangar hita ma tingting kuria sekaligus mambasa tonah ni pimpinan pusat hubani partingting. Shalom hubanta haganupan. Shalom. Ya, jadi ijon ibasa hanami songon na tonah ni pimpinan Sinode GKPS bani jubileum Jemaat GKPS tahun 2023. Nomor 560-3 PS/2023. Hal tonah ni pimpinan Sinode GKPS bani jubileum 120 tahun Jemaat GKPS tahun 2023. Na hinormat haganup kuria GKPS tiba pengantar jemaat bani ianan ni bei. Salam jubileum 120 tahun pardas ni Ambilan Na Madear i Simalungun. Mangajamkon kuasa ni hata ni Naibata, songon na ibasa Pandeta August Theis bani tanggal 2 September 1903, humbani Johannes 4 ayat 35. Mangkawah ma hanima, tonggor hanima ma jolma in domma gorsing, boi ma sabion. Ipadas hanami ma salam jubileum 120 tahun pardas ni Ambilan Na Madear i Simalungun, hubanta haganupan kuria GKPS. Kuasa pakon gogoh ni hata ni Naibata, na tongon na mamboi mambuka panonggor pakon paruhuranta, ase totap mangkawah dompak Naibata pakon dompak dunia on. Ase totap hita ipake Tuhan gabe anak-anak ni Naibata, siboan pasu-pasu janah sari. Ibagas na marmalas ni uhur hita mangolobkon 120 tahun pardas ni Ambilan Na Madear bani kurianta bei, ipadas hanami ma tonah on hubanta. Parlobei, bani Johannes 4 ayat 35, ihatahon Tuhan Jesus do, mangkawah ma hanima. Hata on ai ma ojur-ojur ni Tuhan Jesus, ase totap hita mampardiatei pakon itei bani haganup na masa pakon na adong i tongah-tongahta. Pardiatei hita ma tongon haganupan in maronjolan hubani hata ni Tuhan. Halani ihatahon do, nuan ai ma panorang bannami, gabe susian ni Kristus lang pitah manjalo haluahon, tapi dihut do homa pasirsirhon diri mambaritahon Ambilan Na Madear. Hita on ai ma na domma gorsing anjaha na domma isabi Tuhan Jesus. Halani ai, hita pe maningon do sirsir gabe sipanabi. Dihut do hita gabe sipanabi marhitei na mambaritahon hata ni Naibata, marhitei pangabak pakon haganup rumang ni pargoluhanta. Na paduahon, hataridahan ni gogoh pakon kuasa ni Ambilan Na Madear ibagas pardalanan ni GKPS, ai ma na boi GKPS manjae pakon jongjong sandiri bani tanggal 1 September 1963. Marhitei panjaeon ni gabe tangkas ma tongon semangat kemandirian bani GKPS. Semangat kemandirian on homa na porlu totap ihorjahon pakon ibagas semangat jubileum 120 tahun bani haganup pelayanan i kuria marhitei na mamakehon haganup sumber daya na adong bani kuria. Sonai homa sibere-bere partondion na ibere Naibata bani haganup kuria. Na patoluhon, Marhitei na ipestahon hita jubileum 120 tahun i kuria on, gabe hiteta ma homa, gabe hiteta ma on ase totap hasirsirhon diri gabe halak na porsaya, na totap marparuhurhon songon Kristus Jesus bani hamajuon ni jaman on. Hamajuon ni jaman on na domma buei mamake kecerdasan buatan bani buei horja pakon mamikirhon haganupan. Hita na dob manjalo hagogohon pakon hauhurhon na humbani Kristus, ase totap ma marparuhurhon songon Kristus pakon marpanguhurhon hubani Naibata ibagas ganup hamajuan in. Kuasa ni hata ni Naibata do mambahen hita boi mangasup bani haganup horja na madear. Riap marmalas ni uhur ma hita mangolobkon pardas ni Ambilan na Madear in, na dob 120 tahun, marhitei bagei ni horja marhasadaon, marsaksi ampa mangidangi i kuria on. Anjaha marhitei malas ni uhurta in, marpakorhon ma in i tongah-tongah ni keluarga, gereja, masyarakat pakon negara. Salam jubileum 120 tahun ma hubanta. Ihasomani anjaha igoki Tuhan ma olob-olobta. Horas. Salam pakon tonggo, Pimpinan Sinode GKPS, Pandita Dr. Dedi Fajar Purba Ephorus, tanda tangani, Pandita Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal, itanda tangani. Sonari panorang ni banta mandodingkon kanon olob-olob. Ya, buka hita tatipta na lembar terakhir. Dodingkon hita Koor Kanon Jubileum 120 GKPS Padang, GKPS 2023, na marjudul Jubileum Malas Ma Uhurta. Holi na parlobei rup hita ganupan pakon jemaat na di atas, baru siap rup hita ganupan. Na parlobei holi Bapa sabolah kiri nami pakon jemaat na i atas, na paduahon Bapa sabolah kiri nami paduahon, baru na patoluhon inang, na paopathon pemuda pakon jemaat na sebelah kanan nami. Siap holi pemuda mandodingkon kanon, das bani amen, rup hita mangkatahon amen. Terakhir, pemuda, amen, siap kanon didodingkon, pemuda na terakhir, paopathon, amen ma hita ganupan, dodingkon hita. Yuk, musik. Na parlobei rup hita. Ulang, ulang. Turunkan setengah. Riap ma hita jongjong. Dear, sali nari, sapa hanami, Salom, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Ya. Secara khusus, isapa hanami nasiam na pertama sahali marminggu i gerejata on GKPS Padang Bulan. Selamat hari Minggu, pakon selamat beribadah ma hubani nasiam. Majelis jemaat pakon haganup kuria in mangkatahon selamat ulang tahun bani nasiam na marulang tahun tanggal 31 Juli das hubani tanggal 6 Agustus 2023. Ai ma Gracelin Abigail Purba, tanggal 31 Juli, Inang Gusri Girsang, Inang Maria Agustina boru Purba, Inang Susi Lumban Batu, Beril Wilfried JR Purba, ai ma na marulang tahun tanggal 1 Agustus. Inang Maria Ganda Putri Silitonga, Stella Giovanni Purba, ai ma na marulang tahun tanggal 3. Inang Sintua Sekata Sinorita, Bapa Maruli Tua Purba, Resa Hanani Girsang, Nikita Adewilli Damanik, Marcelo Simanjuntak, David Torsa Yosia Saragih, Jovanka Misbo Girsang, ai ma na marulang tahun tanggal 4. Agustin Eka L Purba, na marulang tahun tanggal 5 Agustus, Lewi Pangeran Sadik Suseno, na marulang tahun tanggal 6 Agustus. Panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan Yesus bani nasiam na marulang tahun. Kegiatan pelayananta na sihol sipamasaon bani minggu on, ai ma na parlobei, songon na somal, ibahen hita do sermon kuria, bani hari Kamis tanggal 10 Agustus tahun 2023, parmasuk pukul 17 WIB. Ai ma manangkasi ambilan pakon sibasaon tanggal 20 Agustus. Ase haganup majelis pakon calon majelis, sonai homa anggota jemaat na sihol marlajar hata ni Tuhan, ase ro ma mandihuti sermonta on. Olop-olop kuria pakon manggalang hu lobei. Bani sadari on, iadongkon do olop-olop kuria sa-GKPS. Ai ma mardingat pakon mangkamalaskon pardas ni Ambilan Na Madear hu Simalungun 120 tahun na lewat. Sadalan hujai, manggalang hu lobei do hita, ai ma mamboan tumpak malas ni uhur na dob 120 tahun Ambilan Na Madear das hu tano Simalungun. Pelayanan kasih pakon manggalang hu lobei. Bani ari Sabtu das hubani Minggu tanggal 26, 27 Agustus 2023, mangadongkon pelayanan do kuriata hu Resort Dolok Masihol. Ai ma kegiatan pembinaan majelis, pembinaan keluarga majelis, pembinaan guru sekolah minggu, ceramah bahaya narkoba, pengobatan gratis, gigi dan umum, konseling, PI dan doa, KKR sekolah minggu, pakon KKR umum. Dukungan jemaat untuk pelayanan on ai ma parlobei manggalang hu lobei do hita bani hari Minggu tanggal 13 Agustus tahun 2023, laho manumpaki horja pelayanan on. Na paduahon, humbani anggota kuria na berprofesi sebagai tenaga medis, dokter, perawat, atau apoteker, halani hurang ope tim medis, arap uhur panitia ase boi dihut ibagas tim, sonai homa sukarelawan atap konselor, na sihol dihut manghubungi panitia atap PMJ. Sakramen pandidion, bani Minggu tanggal 20 Agustus 2023, ibahen hita do sakramen pandidion. Atap ise hita na laho pandidihon niombahni, ase mendaftar ma hubani PMJ. PA Inang hari Selasa, bani ari Selasa tanggal 8 Agustus 2023, ibaen do partumpuan Inang Selasa na iadongkon i gareja, parmasuk jam 4 sore, ase haganup inang boi manihuti acara on. Parambilan ai ma Pandeta Wilda Prianti Simanjuntak, M.Div. PA Inang Galilea iadongkon bani hari Sabtu, tanggal 12 Agustus 2023, parmasuk pukul 17 WIB, tema Kekuatan untuk Berbuah dan Mengubahkan. Parambilan ai ma Bapa Sintua Untung Suseno. Ianan i rumah ni keluarga Hengki Damanik i Medan Johor. PA Inang sektor 5 Jeriko ilaksanahon bani hari Sabtu tanggal 12 Agustus tahun 2022, parmasuk pukul 17 WIB, pembicara ai ma Bapa Sintua Yan Saputra. Marianan i rumah ni Bapa Sintua Edison Purba Sidadolok. Dakdanak tubuh, domma ilayak-layakkon Tuhan Naibata, sada niombah dalahi humbani keluarga Cipta Situmeang, tinubuhkon ni Inang Boru Munte sektor 6, bani tanggal 28 Juli 2023. Sehat do dakdanak ai, sonai homa na matorasni. Pembinaan majelis dan calon majelis sa-Resort Polonia, iadongkon bani hari Sabtu, tanggal 19 Agustus 2023, parmasuk pukul 16 WIB, marianan i GKPS Padang Bulan. Bani kertas tingtingta, adong nomor 9, ai ma PA seksi Bapa Resort Polonia, acara on iundurhon, itunda, jadi nongkin tingting memperjelas antigan pelaksanaan ni PA Bapa sa-Resort on. Halani waktu ni bersamaan pakon pembinaan majelis dan calon majelis sa-Resort Polonia. Sipartugas bani hari Minggu tanggal 13 Agustus tahun 2003, ai ma parambilan Bapa Pandita C.H. Purba, paragenda Sintua Eduater Purba, pandoding Inang Sintua Jerni Purba, partingting Bapa Sintua Ediman Naibaho, parmusik Bapa Sintua Yan Saputra Sitio. Song leader, calon Sintua Lydia Peranginangin, Inang Sari Sipayung, pakon calon Sintua Mardiati Barus. Prokes penerima tamu, Bapa Sintua Andreas Sinaga, sama Sri Wahyuni Purba, pakon calon Sintua Marulitua Purba. Galangan, Bapa Sintua Jan Saberlan Purba, calon Sintua Jan Harapan Purba, pakon calon Sintua Joni Verson Sinaga. Keamanan parkir, Bapa Sintua Sudirman Girsang, Bapa Bahtera Gaya Saragi, pakon Bapa Edi Ronald Simbolon. Koordinator ai ma Inang Sintua Rosma Silitonga. Siparambilan bani kebaktian Minggu pagi berbahasa Indonesia jam 7.30 ai ma Bapa Pandita Manner Saragi. Bani kebaktian Minggu sore, siparambilan ai ma Bapa Pandita S.A. Girsang, S.Th. Ini bani partonggoanta untuk sektor Jerusalem, i rumah ni keluarga Bapa Sumardi, parambilan Bapa Pandita Jemi Saragi, paragenda Inang Samas Paulina Lumbantoruan. Bani sektor Betlehem, tuan rumah Bapa keluarga Edi Ronald Simbolon, parambilan Inang Pendeta Flora Hutagaol, paragenda Bapa Samas Raja Dingding Girsang. Bani sektor Betani, tuan rumah ai ma keluarga Inang PW Sinaga, parambilan Inang PW Narsinta Manik, paragenda Bapa calon Sintua Axel Sumbayak. Bani sektor Galilea, tuan rumah keluarga Sintua Serto Sipayung, parambilan Bapa Pandita Jaharianson Sumbayak, paragenda Sintua Martina Girsang. Bani sektor Jeriko, ai ma tuan rumah keluarga Sintua Ediman Naibaho, parambilan Bapa Pandita Jan Hotner Saragi, Paragenda Sintua Anita S. Aruan. Bani sektor onom, tuan rumah keluarga Jan Purba, Jan Harapan Purba, parambilan ai ma Bapa Pandita Dr. Ramli Harahap, janah siparagenda Bapa Sintua Mahitin Sinaga. Mengenai keuangan, boi ididah hita bani lembar tingting, atap adong mungkin pertanyaan, mungkin kesilapan mengetik, boi do ikonfirmasi ulang bani bendahara sonai homa hubani PMJ na legan. Sonai ma tingtingta sadari on, martonggo ma hita. Kami datang bersyukur ke hadapan-Mu, ya Bapa, karena kami boleh tetap merasakan kasih setia-Mu yang begitu besar di dalam kehidupan kami. Kau yang tetap memberikan hidup bagi kami, kesehatan bagi kami, dan waktu yang terbaik bagi kami. Sehingga di pagi hari ini kami boleh datang ke hadapan Tuhan, sama-sama beribadah, memuji, memuliakan nama Tuhan, mendengarkan Engkau berbicara melalui kebenaran firman-Mu. Tuhanlah yang memberkati ibadah ini sehingga boleh berjalan dengan baik hingga pada akhirnya. Biarlah hanya kemuliaan-Mu yang dinyatakan dalam ibadah kami ini. Tuhan yang memberkati terus para pelayan-Mu yang bertugas pada hari ini, sehingga boleh melaksanakan tugas pelayanannya dengan baik, terlebih Inang PW Narsinta Manik yang akan menyampaikan kebenaran firman Tuhan. Roh Kudus Tuhan yang terus mengurapinya atas setiap persiapan-persiapan yang telah dilakukannya untuk menyampaikan kebenaran firman Tuhan. Biarlah ia boleh menyampaikan kebenaran firman Tuhan dengan baik, dan Roh Kudus Tuhan juga menguasai kami jemaat di tempat ini untuk boleh sama-sama mengarahkan hati dan pikiran kami kepada pemberitaan firman-Mu. Roh Kudus Tuhan yang memberikan pengertian dan pemahaman kepada kami akan kebenaran firman-Mu, ya Bapa. Ya Bapa, kami juga bersyukur bahwa hari ini kami boleh beribadah dengan jubileum jemaat 120 tahun masuknya Injil ke tanah Simalungun. Kami bersyukur, ya Bapa, firman-Mu boleh sampai ke tanah Simalungun, diterima oleh orang tua kami, ompung kami pada masa itu. Dan akhirnya kami boleh memperoleh keselamatan itu saat ini, ya Bapa. Biarlah kami boleh mengimani kasih Kristus yang begitu besar di dalam penebusan dosa-dosa kami. Dan kami boleh mensyukuri keselamatan yang Tuhan berikan tersebut dengan melayani Engkau dengan sungguh-sungguh di dalam kehidupan kami, ya Bapa. Ya Bapa, kami bersyukur untuk saudara-saudara kami yang berulang tahun pada minggu ini. Tuhan yang terus memberkati kehidupan mereka satu persatu dalam kesehatan, dalam setiap pergumulan-pergumulan mereka, ya Bapa. Biarlah kehidupan mereka, mereka juga boleh pergunakan untuk melayani Tuhan. Selagi waktu masih ada, kami boleh melayani Engkau dengan sungguh-sungguh di dalam kehidupan kami. Tuhanlah yang menolong kami, sehingga ketika kami juga melayani Engkau, pelayanan yang kami lakukan adalah untuk kemuliaan bagi nama-Mu, bukan untuk kemegahan diri kami, ya Bapa. Dan biarlah di dalam setiap kekurangan-kekurangan dalam pelayanan kami, kami boleh terus belajar untuk boleh melakukan pelayanan kami lebih baik dari hari ke hari, sehingga semakin dipermuliakanlah nama-Mu dan semakin banyak orang merasakan berkat dari pelayanan yang kami lakukan, begitu juga dari kehidupan kami sehari-hari. Kami boleh menjadi teladan bagi orang lain. Ya Bapa, kami juga mau berdoa untuk setiap kegiatan pelayanan yang akan dilakukan pada minggu ini. Tuhanlah yang memberkati, sehingga pelayanan yang telah dipersiapkan juga, baik ibadah kebaktian minggu, ibadah partonggoan, ibadah PA sektor, Tuhan, juga begitu kegiatan-kegiatan kami yang lain. Tuhanlah yang memberkati semuanya, sehingga kegiatan itu juga boleh semakin memuliakan nama Tuhan, dan kami juga boleh menikmati ketika kami melayani Engkau, ya Bapa. Sehingga kami tidak merasa lelah dalam melayani, tetapi kami boleh menikmati pelayanan yang kami lakukan, ya Bapa. Kami juga mau berdoa, ya Tuhan, untuk pimpinan majelis kami di gereja ini. Tuhanlah yang terus memperlengkapi mereka, memberikan hikmat yang luar biasa bagi mereka untuk boleh memimpin jemaat, memimpin majelis dalam melakukan pelayanan. Begitu juga kami para majelis, ajari kami ya Tuhan, sehingga kami boleh bersehati dalam melayani Engkau di gereja ini ya Bapa. Sehingga pelayanan yang kami lakukan boleh bersinergi satu dengan yang lain ya Tuhan. Sehingga jemaat-Mu juga boleh menikmati pelayanan yang dilakukan di gereja ini ya Bapa. Ya Tuhan, kami juga berdoa untuk jemaat-Mu. Mungkin ada yang dalam keadaan sakit pada saat ini. Tuhanlah yang memberikan kesembuhan, kesehatan bagi mereka. Dan biarlah mereka juga boleh berpengharapan kepada Tuhan. Biarlah dalam sakit mereka, mereka juga boleh bersyukur bahwa karya keselamatan Tuhan tidak hilang dari mereka. Tapi mereka boleh tetap berpengharapan kepada-Mu di dalam kondisi kesehatan yang baik juga. Tuhan berkarya di dalam kehidupan mereka. Begitu juga ya Bapa, pergumulan kami yang lain, mungkin ada pergumulan ekonomi, baik kebutuhan sehari-hari maupun kebutuhan pendidikan anak-anak kami. Tuhanlah yang memperlengkapi, mencukupkan semuanya. Ajari kami ya Tuhan, untuk semakin berhikmat bagaimana kami mencari rezeki sesuai dengan kehendak-Mu. Sehingga yang kami lakukan tetap berkenan di hadapan-Mu, walaupun kami dalam kesulitan kondisi ekonomi ya Bapa. Ya Tuhan Yesus, kami juga mau memohon kepada-Mu ya Bapa, Tuhan yang terus memberkati anak-anak kami dalam pendidikan mereka masing-masing ya Bapa. Tuhan yang mengajari kami juga sebagai orang tua untuk boleh mendidik dan mengajari anak-anak kami dengan baik. Berikan hikmat bagi kami ya Tuhan. Begitu juga anak-anak kami, biarlah anak-anak kami boleh menjadi anak-anak yang berkenan di hadapan Tuhan, anak-anak yang patuh terhadap orang tua, anak-anak yang mau dididik dan diajari ya Tuhan, sehingga mereka menjadi generasi penerus gereja-Mu yang akan membangun gereja-Mu dan memuliakan nama-Mu ya Bapa. Kami juga tetap mau berdoa ya Bapa bagi bangsa dan negara kami ini. Tuhan yang terus memberkati seluruh pimpinan bangsa dan negara kami ini ya Bapa dalam melakukan tugas dan tanggung jawab mereka. Bapalah yang mengajari sehingga mereka boleh melakukan tugas dan tanggung jawab mereka untuk kesejahteraan kami rakyat Indonesia ini. Sehingga tidak memikirkan hanya kepentingan mereka sendiri, kepentingan golongan mereka, kepentingan partai mereka ya Bapa. Tapi lebih mengutamakan adalah kepentingan rakyat Indonesia untuk boleh lebih sejahtera, boleh menikmati ya Bapa. Sehingga para pejabat kami tidak silau dengan kekayaan, tidak silau dengan kekuasaan, tapi lebih utama mengutamakan tanggung jawab mereka, bahwa Tuhan berkarya ketika mereka dipilih, sehingga juga mereka bertanggung jawab kepada Tuhan yang telah memberikan jabatan itu kepada mereka. Terima kasih ya Bapa, kami mau serahkan seluruhnya pelayanan ini ke dalam tangan-Mu, biarlah boleh berjalan dengan baik sampai kepada akhirnya hanya untuk kemuliaan bagi nama-Mu. Bapa yang terus memberkati peralatan yang kami pergunakan, sehingga boleh mendukung kegiatan pelayanan khususnya hari ini. Terpuji dan termulialah Engkau ya Bapa. Dalam Kristus Yesus kami berdoa. Amin. Bapa inang kuria ni Tuhan, das ma panorang ni banta sihol manangar ambilan na sihol ipadas inang penginjilta. Alai ni ai bapa inang hita haganupan, dear pasirsir hita uhurta marhite doding Haleluya nomor 488 ayat 1 pakon ayat 2, pesta bolon marpariama, ganup hasoman parjuma in, in ma na ringgas marhorja manuan ome i juma in. Dain ma da na ringgas marhorja mangambilankon hata ni in. Dodingkon hita ayat na paduahon. Martonggo ma hita. Patut do hanami marmalas ni uhur, Ham Tuhan Naibata Bapanami, na dob mangondoskon pargoluhan na dear hubannami ganup marsada-sada. Tarlobih ma ai Tuhan, pargoluhan ni partonduyonnami. Gabe boi hanami Tuhan, mangidah haganup hinajenges ni pambahenan-Mu ibagas pardalanan ni goluhnami on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, age bani panorang on pe, sihol ma hanami manjalo hata hagoluhan na humbamu, pasu-pasu Ham ma hanami. Ase ibagas na marhasirsiron, ibagas uhur na ungkab, hanami manjalohon hatamu in. Padao Ham gangguan-gangguan, anggo adong na boi mangganggu hanami, laho mambuat hasintongan ni hatamu na sihol ijalo hanami in. Holong ma Ham bannami, ondos ma hanami hu Bamu, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Ambilan banta bani panorang on, ai ma minggunta, minggu jubileum jemaat marhite na dob 120 tahun das Ambilan Na Madear i tongah-tongah ni tanoh Simalungun, ibuat humbani Mateus bindu 14, ipungkah humbani ayat 13 das hubani ayat 21. Sonon ma tarsurat bani Bibelta. Itamue Tuhan Jesus 5000 halak. Dob ibogei Jesus ai, misir ma Ia hunjai marparau hubani sada ianan na lungun sahalaksi. Anjaha dob ibogei halak na mabuei ai pasal ai, iirikkon sidea ma Ia mardalan nahei manlopusi huta-huta ai. Dob mandarat Jesus, ididah ma halak na mabuei ai, gabe idop ma uhurni mangidah sidea, anjaha ipamalum ma na boritan na adong i tongah-tongah ni sidea. Jadi dob bod ari, roh ma susianni ai hu lobeini mangkatahon: Halimisan do ijon, anjaha bod ma ari. Palaho Ham ma halak na mabuei in, ase laho sidea hu huta-huta ai mamboli sipanganon. Tapi nini Jesus ma bani sidea: Seng pala laho sidea, bere hanima ma sidea mangan. Dob ai nini sidea ma hubani: Pitah lima ruti ampa dua dengke do adong bannami ijon. Tapi nini ma: Boan hanima ma ai bangku hujon. Jadi isuruh ma halak na mabuei ai hundul bani poyon-poyon ai. Dob ibuat ruti na lima ai ampa dengke na dua ai, mangkawah ma Ia dompak datas, laho mangkatahon tonggo tarima kasih. Ipartupik ma ruti ai, ibere ma bani susianni ai, ase sidea mamberei halak na mabuei ai. Jadi mangan ma haganup, anjaha bosur be. Dob ai ipatumpu ma teba-teba ai, gok 12 bante. Ia buei ni na mangan ai adong do hira-hira 5.000 halak dalahi, naboru pakon dakdanak seng ibilangi. Tibar jai ma dasni. Syalom hubanta haganupan, Bapa Inang. Iya, tarima kasih. Secara istimewa isapa hanami Eda Parsaribu Dolok, kawan kompakku hinan, sangai Saribu Dolok, tapi sampe sonari pe, age pe lewat medsos barangkali. Pe ijon hadir. Iya, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ambilanta bani panorang on diawali dengan kesedihan. Waduh, kok bisa begitu ya? Diawali dengan kesedihan, diawali dengan dukacita, bahkan diawali dengan berbagai-bagai ketakutan. Secara khusus ma ai, termasuk bani Jesus sandiri. Mase? Halani nini sebelum teks ni ambilanta on, domma ibunuh Raja Herodes si Johannes Pandidi, marhite na iponggol uluni sanggah i tutupan. Lalu susian ni si Johannes Pandidi mangalop bangkeini, mananom, lanjar ilanjutkon sidea, roh ma sidea hu lobe-lobe ni Jesus, patugahkon na masa ai. Kita lihat di sana, anggo isobut bani ayat 12 ai, dob ai roh ma susian ni si Johannes mangalop bangkeini ai, lanjar itanom, anjaha iparayak sidea ma Jesus, laho patugahkon ai hubani Jesus. Masuk bani teksta, dob ibogei Jesus ai, misir ma Ia hunjai marparau hubani sada ianan na lungun sahalaksi. Hata na ipake ijai, dob ibogei Jesus barita ai, dob ibogei. Aha na terjadi dob konsi ibogei Jesus nongkan barita na binoban ni susian ni si Johannes ai? Isobut ijai, misir ma Ia marparau humbani ianan ai, laho hu ianan na lungun. Lalu kenapa kita bisa yakin mengatakan bahwa keberadaan Yesus pada saat itu terpengaruh? Bahkan kalau kita bisa mengatakan terguncang setidaknya jiwa ni Jesus ketika Dia mendengarkan laporan humbani susian ni si Johannes ai. Bani ayat 13, ibagas bahasa Indonesia ipake kata, "Menyingkirlah Ia dari tempat itu." Menyingkir. Lalu pengertian daripada kata menyingkir, mengelak, menjauh dari perbuatan jahat. On ma ia. Ai do ase isobut hanami nongkan ai, setidaknya sekalipun Yesus itu seperti yang kita tahu, tetapi pada saat itu kemanusiaannya kelihatan di sana. Sebagai anak manusia, Dia memperlihatkan ataupun pataridahkon dirini. Lalu nini ijai, anggo bani bahasa Indonesia na somal, Dia pergi ke tempat yang sunyi, yang jauh dari orang banyak. Tetapi bani Alkitab Terjemahan Baru 2 ihatahon, ke tempat yang terpencil. Hujai ma Jesus laho. Maraha Ia laho hujai? Tentu bisa saja timbul pertanyaan, kenapa Yesus pergi ke sana? Na pertama, dia ingin menenangkan dirinya. Dia ingin memakai waktu jauh dari kerumunan keramaian orang untuk menenangkan hati dan pikirannya ketika dia mendengarkan berita yang mengerikan tadi. Jadi hita pe ra, manusiawi do hita. Ketika kita mendengarkan berita yang bisa membuat kita bersedih, halani sesuatu peristiwa na lang iduga-duga hita, na lang isangka-sangka hita, apalagi ma bani panorang ai, itutupan do si Johannes. Tetapi Herodes menyuruh orang untuk memenggal kepalanya. Kan luar biasa do peristiwa ai sasintongni. Viral do ai bani panorang ai. Na lang adong do songon sonari on kamera ni HP pakon kamera yang canggih untuk meviralkan peristiwa na idompakkon pakon na terjadi bani panorang ai. Yang ada adalah kalimat berita yang disampaikan. Ai do hansa sebagai bukti. Ai do hansa sebagai catatan-catatan na berhubungan hubani keadaan na masa bani panorang ai. Lalu ihatahon nongkan bani teks ni ambilanta on, dob ibogei Jesus na masa ai, laho ma ia hu sada ianan na lungun. Tujuan ni parasusian sasintongni, parasusian ni si Johannes, pataridahkon ataupun patugahkon na masa ai adalah pangahap ni sidea bahasa Jesus itu akan menjadi target berikutnya pembunuhan humbani Raja Herodes. Maka mereka mengingatkan dalam tanda kutip ya, mengingatkan dalam tanda kutip, anjaha memang golpa-golpa tugah-tugah ni susian ni si Johannes ai, iparhatongon Jesus do ai. Iparhatongon, ditanggapi, anjaha ihorjahonni do aha na ipatugah ni susian ai, sehingga nongkan ai itindaklanjuti dengan pergi. Age pe memang tujuan kepergian ni Jesus ai tidak hanya sampai di sana, tetapi das do hubani na laho mamake panorang yang tenang dia untuk berdoa hubani Bapani. Laho mangondoskon, laho menjalin ataupun mangindo gogoh hubani Naibata bani ganupan pelayanan pakon horjani ai. Lalu kemanakah dia pergi anggo mangihutkon Lukas 9 ayat 10 ijon, laho do ia hu daerah Betsaida. Hu daerah Betsaida. Nongkan na borhat ia dengan menaiki sebuah perahu. Tetapi kejadian ai nongkan ketika dia pergi berlayar, maksud nongkan ai menenangkan hati, menenangkan jiwa, sekaligus mengisi, kalau pada saat itu Yesus merasakan ada semacam tekanan batin ibagas goluhni, maka dia ingin menenangkan dan memulihkan situasi yang dia hadapi. Jadi sada sisi, boi do sobutonta, porlu do hape anggo laho hita mengasingkan diri dari keramaian. Tidak semuanya, tidak selamanya hingar-bingar keramaian itu bisa menopang kita ketika kita memerlukan ataupun membutuhkan saat-saat untuk membangkitkan kembali semangatta. Porlu do laho. Anggo istilah sonari ra, igoran ma ai healing, nini tene. Tang huja healing ni ai, tang huja ma deba ai kan, pokokna healing, sasintongni penyembuhan do ai kan. Healing itu identik dengan penyembuhan. Berarti sedang sakit do sasintongni santabi jiwa ni na mardalan-dalan anggo ihatahon. Anggo mardalan-dalan i pasar ai ge sudah pasti ya, sedang sakit jiwani. Tapi lang anggo na mardalani hu sada-sada daerah ai, tontu lang na sedang sakit jiwani, tapi mungkin mengalami kepenatan sehingga dia butuh healing ataupun penyembuhan dengan berekreasi, dengan melihat indahnya panorama-panorama alam na lang somal ataupun yang lain daripada na somal-somal isaksihon. Tapi idah hita bani kalimat na berihut, na mangihut ai, tapi dob ibogei halak na mabuei ai pasal ai, iirikkon sidea ma ia mardalan lahe manlopusi huta-huta ai. Suba hita ge simak hita. Yesus sudah pergi untuk meninggalkan tempat tersebut. Tetapi hape orang banyak berbondong-bondong selalu ingin mengikuti, punya kerinduan untuk mengikuti Yesus, untuk mendengar pengajarannya, untuk menerima kesembuhan dan mujizat na dob ihorjahon Jesus sadokah on. Iirikkon jolma simbuei ai do ia mardalan nahe. Lang adong ipatugah ijai, seberapa jauhkah mereka berjalan kaki? Sonaha do langkah ni sidea ibadai panorang ai? Iparpala-palai, berjuang, berusaha, tanpa memperhitungkan segala hamaholon-hamaholon na idompakkon sidea. Apalagi ma kondisi ni jolma simbuei bani panorang ai marlegan-legan. Marlegan-legan kondisi na mangirikkon Jesus bani panorang ai. Anggo manurut ayat berikutni, ada yang sakit, ada yang kerinduannya ingin mendengarkan firman Tuhan ataupun pengajaran khotbah daripada Tuhan kita Yesus Kristus. Pakon na legan, pakon na legan ai. Tapi ididah hita ijai sada hal humbani perjuangan ni jolma simbuei ai. Bagaimana dengan kita na dob marjubileum 120 tahun Injil i Simalungun? Anggo misalni itontuhon, maningon laho do ham hubani sada ianan, tetapi dengan satu syarat ataupun catatan, mardalan nahe. Atap na marsipatu, atap na maralas nahe sidea bani panorang ai, kita tidak tahu. Padahal gurun pasir, gunung ke gunung, dan lain sebagai yang harus mereka lalui. Lalu, aha do responta? Tadi itu mereka dengan dorongan sendiri, dengan semangat sendiri, dengan keinginan sendiri untuk bisa senantiasa bersama-sama dengan Tuhan ibagas na laho memenuhi ataupun kita katakanlah menyembuhkan jiwa-jiwa mereka pada saat itu. Jadi anggo ididah hita ijai, gerakan fanatisme ni simbuei ai laho mangirikkon Jesus terus menerus terjadi. Bahkan anggo domu hubani konteks nongkan ai, situasi yang mencekam sekalipun halani masih menjadi berita na tarsar do ai bani sidea bani panorang ai, parmatei ni si Johannes pe lang sanggup mangolati sidea, membendung keinginan mereka untuk tidak mengikut Yesus. Bayangkon hita. Lang sanggup keadaan, situasi yang mencekam untuk menghambat langkah mereka untuk bertemu ataupun marjumpa pakon Jesus ai. Hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Kira-kira anggo hu tongah-tongahta bani panorang sonari, aha do na gati menghambat hita laho pajumpah pakon Tuhan? Aha do kira-kira na gati menghambat hita laho marjumpah pakon Tuhanta ai? Apakah itu ibadah hari Minggu, partonggoan, PA dan lain sebagainya yang berbau kegiatan kerohanian na iadongkon i tongah-tongah ni keluarga, i tongah-tongah ni kuriata. Adong do kira-kira na boi menghambat kita? Suba hita, padomu hita, olop-olopta ai kan, sora ni olop-olopta ai luar biasa 120 tahun. Sasintongni semua rintangan kita tepiskan, kita kesampingkan, kita tinggalkan untuk manjalo, mangkamalaskon apa yang sudah Tuhan perbuat di dalam kehidupan kita. Adong do kira-kira, anggo hinan idingat hanami sanggah Covid, ai Tuhan, setiap saat doa-doa yang na ipanjatkon hubani Tuhan, selesailah Covid ini, Tuhan. Sudah rindu kami, Tuhan, bersekutu umat-Mu di gereja, beribadah. Tapi nyatanya setelah diadakan penelitian survei, kira-kira berapa persenkah peningkatan yang hadir ke gereja sesudah masa Covid-19? Lebih kurang 2 tahun na salpu ai. Anggo padang bulan meningkat do kira-kira na roh dobkonsi salose masa Covid beribadah hu gareja? Meningkat do. Na si inang on do bah na mangamati, biasa gak ni mamilangi na roh tene. Manjolom aha do goranni ai. Tah aha ma goranni ai alat penghitung ai kan. Na si inang on meningkat ni. Puji Tuhan. Tetapi sebagian gereja barangkali biasa-biasa saja. Bahkan mungkin karena sudah kebiasaan enak di rumah beribadah online, sehingga untuk datang juga ke gereja mardua ni uhur. Sudah lebih nyaman rasanya mengikuti ibadah hun rumah. Tetapi suali na sakit ya. Nasiam na i rumah mengikuti ibadah live streaming panorang on bukan maksudnya mau menyebut nasiam. Anggo na sakit do na lang tarlangkahkon karena usia, karena lansia, karena penyakit, itu tidak dipersoalkan. Tetapi bagaimana dengan yang bisa sebenarnya? Nah, dirgas ope langkahni, tontu hujai do ra na sinobut bani teks ni hatorangan nongkan ai. Lalu ihatahon ijai, mulak hita bani teks ni ambilanta on, bahkan ihatahon, begitu kaluar Yesus, mandarat Yesus hun parau ai, domma ididah ganupan na mabue ai. Luar biasa. Podasan do hape sidea deba das na mardalan nahei ai daripada Yesus yang marparau ai. Halani nini ijai, begitu Yesus kaluar hun parau ai, domma ididah haganupan na mabue ai menyambutsi, walaupun tidak ada disebutkan, tetapi dengan sambutan, dengan kehadiran mereka itu sebenarnya sudah lebih daripada yang menyambut Tuhan Yesus ai, kehadiran mereka. Ididah ma halak na mabue ai. Tindak lanjutni ihatahon, idop ma uhurni mangidah sidea, anjaha ipamalum ma na boritan na adong i tongah-tongah ni sidea. Idop ma uhur ni Tuhan mangidah simbue ai. Dia merasa kasihan. Anggo bani Markus 6 ayat 34 isobut ijai, jadi maidop ma uhur ni Jesus mangidah sidea. Halani aha? Ai songon biri-biri na so marparmahan do sidea, terlantar, merap hujai hujon. Sonai ma keadaan ni jolma simbue ai. Pantaslah Yesus merasa kasihan melihat mereka dengan kondisi mereka yang berantakan. Sobut hita ma yang berantakan. Lang homa rapi, songon hita na roh hu gareja on. Lang laho mangkatahon anggo sonai lang boi rapi, lang. Tetapi keberadaan mereka pada saat itu tampil datang dengan apa adanya. Atap na maridi sidea, apalagi ma songon keadaan bani panorang ai kan, atap na maridi, atap na naha keadaan ni sidea. Tetapi yang kita lihat bagaimana ketulusan hati mereka selalu setia mengikut dan mangirikkon Jesus huja pe sidea laho. Kesetiaannya itu loh yang mau kita garis bawahi. Ketaatan ni sidea ai, sihol ni uhur kerinduan mereka itu yang ingin selalu dekat dengan Yesus. Ai do na igarisbawahi hita. Sonai homa age bani Mateus 9 ayat 36, ijai pe isobut do. Mangidah halak na mabuei ai, idop ma uhurni, ai loja. Nah, ada lagi kata capek ipake ijai. Ai loja anjaha mambur merap do sidea. Bayangkon nasiam ma, anggo pala igoran ijai loja anjaha mambur merap. Kan? Mereka betul-betul mengharapkan ketika mereka berada dekat Yesus, keadaan mereka itu bisa dipulihkan. Boi ipasuang, boi ipajenges, humbani na mambur merap, humbani na lang adong kehidupan, humbani na lang adong pangarapan. Tetapi lewat kehadiran mereka bersama-sama dengan Yesus, mereka mengharapkan yang baiklah, lebih baiklah yang terjadi ibagas kehidupan ni sidea. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, anggo nongkan ai kan, awal mula Yesus itu berangkat, dia ingin menyendiri, dia ingin menenangkan diri. Tapi nyatanya dobkonsi pajumpah pakon na buei ai, simbuei ai, justru berubah do use keadaanni. Dia tidak jadi menyendiri, tapi justru ia kembali kepada rutinitas pelayanannya, mangajar, marambilan, pamalumhon na boritan. Kembali lagi. Jadi dia tidak lagi merasakan kepentingannya sendiri untuk menyendiri atau pakon pondok isobut hita untuk bermeditasi, mangidah kepentingan ni jolma simbuei ai. Tergerak hatinya oleh belas kasihan. Inang, bapa, sahali nari isungkunkon hanami hubani nasiam. Ija do pentingan pangahap nasiam morong-orong melanjutkan penderitaan, melanjutkan dengan berbagai luka, isobut hanami, luka dalam batin, misalni, luka-luka dalam batin i tongah-tongah ni keluarga, daripada kembali memuji Tuhan, kembali mengajar, kembali memberikan penguatan ataupun semangat kepada orang banyak. Ija do rahanan? So ibagas sitaronon atau kembali beraktivitas untuk mengisi ataupun mangkorjahon, menindaklanjuti sagala horja. Tidak diam dalam kesedihan ataupun dalam ketertekanan ataupun dalam persoalan yang membuat hati kita sakit. Misalnya, ija do rahanan? Atap adong nasiam misalni na marborit ni uhur. Kan nai do kan, na marborit ni uhur bani sada-sada halak. Lantas mandaoh ma nasiam, menjauhkan diri. Lalu anggo isuba nasiam padaohkon diri, kira-kira sadihari do pemulihanni ai, ada kembali koneksi untuk itu bisa sembuh dan kemudian kebencian itu lenyap dan dilupakan. Sadihari ma anggo selalu do menjaga jarak ataupun padaohkon diri. Kan lang mungkin adong koneksi yang tersambung lagi. Kalau misalnya kita berusaha menghindar, kita berusaha menjaga jarak, kita berusaha untuk jauh daripada orang tersebut. Lang mungkin adong. Pengalaman bani Jesus, bani teks ni ambilanta on, justru ketika dia bertemu dengan orang banyak, sekalipun dia tadi, bukan saya katakan membenci mereka, tidak sama sekali. Situasinya yang membuatnya begitu. Tetapi situasinya itu akan kembali hilang ataupun beralih ketika dia kembali melakoni, menekuni ataupun manuruskon horja pelayananni. Jadi anggo adong na iahapkan mamboriti ataupun menyakiti uhur ni ham, jangan tinggalkan rutinitas kegiatan. Jangan tinggalkan, apalagi ma ai na margoran pelayanan i gareja. Adong na sonai pengalaman nasiam, khususni ma ai parhorja, jemaat juga bisa. Borit do uhurhu mangidah bipo ai nini. Lang ro au anggo ia do marambilan nini misalni. Nah, kan? Adong na sonai kira-kira? Adong? Atap adong pe, lang pala iluarhon kan, ibagas uhur ma lah au nini kan, misalni. Nah, tapi marguru hita, marlajar hita humbani sikap ni Jesus. Tidak begitu. Marlajar humbani sikap ni Jesus, justru dia kembali enjoy. Lang be idingak-dingakni aha nongkan na terjadi ai. Bagaimana dia berkabung ketika Yohanes tadi. Tidak lagi diingatnya itu. Dia kembali untuk melakukan sebagaimana tugas pelayanan horjani sehari-hari marhitehon ni jolma, kehadiran ni jolma simbue nongkan ai. Jadi ihatahon ijai horjani mangajar, marambilan, pamalumhon. Pelayanan na holistik na ibaen ni Jesus hubani jolma simbue. Lang pitah ipamalum secara parnaboritan. Tapi dihut do nini ipamalum partonduyon ni sidea. Mase isobut ipamalum partonduyon? Halani mangajar pakon marambilani do Jesus. Mangajar pakon marambilani. Berarti sembuh rohaninya, sembuh juga dihani do. Jasmanini, sembuh jasmani dan rohani. Aha nari be tongon na hurang. Ambah ni ai lang so pitah ijai. On dope ra na tang siporlunangko ma tene. Nini ijai, dob konsi ipamalum, sampe do bot ni ari, sampe bot ari. Ayat 16 das hubani 17. Tapi nini Jesus ma bani sidea. Halani melapor susian hubani Jesus, halimisan do ijon, anjaha bot ma ari. Siapa yang nggak tahu ya? Palaho ham ma halak na mabue in, ase laho sidea hu huta-huta ai, mamboli sipanganon. Ulang sompat tutup warung, ulang sompat golap ari. Lang adong koli panganon ni sidea. Betul, prihatin do susian ai mangidah kebutuhan jasmani ni sidea bani panorang ai. Tapi na ididah hita ijon, aha do balos ni Jesus? Seng pala laho sidea. Bere hanima ma sidea mangan. Parentah habis dari Tuhan Yesus. Berikan mereka makan. Kan parentah habis do ai. Waduh. Ro sidea mangkatahon. Pitah lima ruti ampa dua dengke do adong bannami. Ini dimungkinkan untuk makanan mereka ketika malam hari. Makanan susian ai pakon ni sipanganon ni Jesus ketika malam. Tapi nini ijai, lang so singgan ijai, nini, boan hanima ma ai bangku hujon. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Proses penggandaan, proses mujizat, proses multiplikasi nongkan ai anggo ipake hita dengan bahasa ai. Penggandaan mujizat ai terjadi bani panorang ai. Hite ketika apa yang ada sama kita. Aha na adong banta. Ipake Jesus do ai. Maharga do ai bani Jesus. Jadi jangan pernah anggap enteng anggo lang dos na bamu pakon na bani hasoman. Ulang ongga anggap remeh ketika milik kita itu tidak sama banyaknya dengan milik orang lain. Karena Yesus juga menghargai setiap apa yang kita miliki nongkan ai. Boan hanima ma hujon. Ulang etek pangahapta anggo mungkin lang dos pandapotanta pakon pandapotan ni hasoman. Dan jangan ada alasan, au lang pala parsidihut ijin. Nasiam ma hujin, nini kan, kan ra do adong sonai tartangar i tongah-tongah ni kuria. Anggo na berhubungan ma ai ibagas na patumpu dana, apalagi ma misalni musim olop-olop on. Nah, nini ijai, Yesus sangat prihatin bani keadaan ni jolma simbue ijai. Niakan, lohean. Adong istilah na mangkatahon, marot pe nini panayat ni piso, marotan pe panayat ni boltok na niakan. Itu dia. Ngeri do ai kan. Marot panayat ni sada piso, tetapi marotan do panayat ni boltok na niakan. Niakan bahasa Saribu Dolok ma ai. Maniak tumang boltokku nini kan. Tapi pas do ai daripada lohean. Anggo maniak sasintongni ijai bercampur lah itu. Terjemahan ni na lohean, pasan do niakan. Niak salian nini. Lang be pitah lohean. Ijai ma rasa nyeri. Kenapa? Karena tadi sudah kelaparan. Niakan. Nah, isobut ijai nongkan parah do hape dampak ni boltok na niakan. Sipanganon termasuk bani golongan kebutuhan primer, kebutuhan pokok. Adong nasiam na dob lohean, ase amen. Jujur. Halani aha pe hupangkatahon ya, ai dope ambilan niakan, hanami ma niakan nini nasiam kan, paganjang-ganjang bipu ai lalap ambilan ni. Adong nasiam na niakan? Jujur. Lang? Iya, anggo sonai, sabar nasiam tongkin nari. Iya. Hita haganupan ngeri do anggo hata niakan. Boi do akibat daripada niakan, seseorang melakukan tindakan-tindakan di bawah alam sadar. Manangko, bahkan membunuh. Halani lang adong be sipanganon. Mengais-ngais sampah, lang mahua. Asal ma boi manutupi kelaparan ni nongkan ai. Akhir-akhir on ididah hita i televisi bahwa di Papua Tengah itu terjadi bencana kelaparan. Memang akibat cuaca ekstrim karena cuaca El Nino nini ijai. Kita lihat di sana, untuk menutupi kelaparannya itu, mereka berusaha memakan sayur-sayuran yang sudah tidak layak lagi untuk dimakan daripada kosong, maniak. Ipangan sidea sayuran na busuk pakon na layu. Akhirnya mereka jatuh sakit. Mereka jatuh sakit dan menurut berita itu terbaru, enam orang yang meninggal akibat dari kelaparan. Kan ngeri do ai. Sehingga Menteri Sosial kita menyaksikan itu, dia menangis sedih. Tangis ia. Orang Papua itu baik-baiknya itu nini. Orang Papua itu baik-baiknya itu. Tangis ia. Lalu apa gunanya menangis juga? Nai do homa hita. Anggo ihatahon nasiam, malas ma uhurmu bani jubileum on nini nasiam. Hatahon nasiam tongon bai hasoman nasiam samping kiri kanan. Dua kalimat. Malas ma uhurmu nimu. Iya. Salinari, malas ma uhurmu nimu. Aha alasan ni ham mangkatahon malas uhur ni hasomanmu? Kan nai do? Aha alasan ni ham? Lohean do ia nuan on. Hasoman ni ham ai, adong iberehon ham? Nah, itu dia. Ai do persoalan ni na ididah Jesus na paling mendasar, maka dia kembali menunjukkan siapa dia di tengah-tengah susianni. Halani susianni ai menganggap dia hanya sebagai nabi, sebagai guru. Lalu dia memperlihatkan kuasanya dengan mengadakan tanda mujizat, sehingga mereka kebutuhan yang utama tadi tertutupi. Sonaha parjadini ai, nini hita, ai horja jawaban ni iman haporsayaon ma ai. Tene. Jawaban iman haporsayaon. Halani nini bani ayat 19. Jadi isuruh ma halak na mabue ai hundul bani poyon-poyon ai, dob ibuat ruti na lima ai ampa dengke na dua ai, mangkawah ma ia dompak datas, laho mangkatahon tonggo tarima kasih. Ipartupik ma ruti ai, ibere ma bani susianni ai, ase sidea mamberei halak na mabue ai. Hita haganupan, duka tadi yang diawali dari teks khotbah kita ini berakhir menjadi sukacita yang full, baik bani susian, baik bani Jesus. Sonai homa age bani jolma simbue. Diakhiri dengan sukacita. Lang tarbahen lang, pasti do marmalas ni uhur sidea bani panorang ai. Halani aha? Malum pardagingon, malum partonduyon, kenyang perut Kampung Tengah. Waduh, anggo pala sonai ra i gareja GKPS Padang Bulan on atene, haganup do ra marlumba hujon. Malum partonduyon, malum pardagingon, kenyang perut Kampung Tengah, tidak lagi gelisah. Apalagi yang mau dikejar dalam hidup ini? Talo nini halak. Setiap hari Minggu, talo margereja hu Padang Bulan. Kenapa? Wah, di sana enak kali loh. Bosur partonduyon, bosur secara jasmani. Bosur homa age boltok. Malum, malum jasmani, malum rohani, bosur homa age Kampung Tengah on. Anak kuliahan, ijon anak-anak kuliah. Adong anak kuliah ijon? Sudah pasti ada, yakin ada kan? Apalagi ma misalnya anak kuliah, waduh, berharga sekali kalau sampailah di gereja ini dapat kenyang misalnya. Malas uhur, anggo boi terpenuhi na tolu kehidupan nongkan ai. Hita haganupan ayat 20 das hubani ayat 21 ni nongkan ijai. Jumpahan aha na isurahon ni sidea humbani awalni. Soal kenyang perut tadi persoalan belakang. Tetapi malum nongkan humbani naborit, kemudian malum humbani kuasa-kuasa ataupun haganupan na memberati beban hidup ni sidea. Semua itu dipenuhi, diberikan oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Parpudi sahali bani pesta olob-olobta on, pataridahkon hita ma homa, bahasa hita pe dihut do ipake Tuhan bani pesta malas ni uhur on, pesta iman, anjaha sipanumpak ma bahita bani horja harajaon ni Naibata. Tene, sipanumpak ma hita. Halani ipake do hita, hiteni dengan apapun yang ada sama kita. Soal jumlah, soal banyaknya, persoalan belakang. Tetapi ketika kita datang kepada Tuhan membawa itu, maka itu akan sangat berharga. Menjadi aliran pasu-pasu bani halak na legan, aliran pasu-pasu homa age bamu sandiri. Jadi ondos ma firman Tuhan on hubanta, halani ipake Jesus do age bani 2 Raja-raja 4 ayat 1 das hubani 2 ai. Aha na dong bamu sonari? Kan nai do nini kan? Nini Elisa hubani na ro inang mangadu-aduhon sitarononni. Aha na dong bamu sonari? Nini Elisa, adong do bangku otik minak ibagas hudon. Lalu teruslah itu berkesinambungan. Nah, hita haganupan, porio otik pe na dong banta sonari, ulang ongga mardua ni uhur hita mangondoskon ai hubani Tuhan. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu, Ham Tuhan Naibata Bapa nami, ibagas panorang siang ni ari on, domma tangkas hubannami firman-Mu, na menjadi sumber sukacita ibagas goluh nami. Ase goki Ham ma Tuhan goluh nami on, marhite malas ni uhur na hum Bamu, ai anggo na hurang sai adong do tong. Tetapi bagaimana kami menempatkan hidup kami ada di dalam tangan Tuhan, maka itu akan menjadi kehidupan yang mendatangkan sukacita ibagas goluh nami. Ase totap ma ipaondos hanami goluh nami, diri nami, hanya di dalam kuasa tangan-Mu na mapansing in. Tarima kasih Bapa, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amin. Sonari sihol ma hita padaskon tarima kasihta, marhite na patumpuhon galangan, tanda tarima kasihta bani holong ampa pangkopkopon ni Tuhan in. Halani ai paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai. Ai galangan na sonai iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Irik song leader pakon kuria mandoding galangan. Riap ma hita jongjong. Ham ale Tuhan simada goluh nami, isaksihon hanami do nuan banggal ni holongmu bannami, ganup pagori ni kuriamu. Ibere Ham do hajorgiton ronsi goluh na irungkub pasu-pasu. Tardalani hanami do goluh nami, marhasoman idop ampa holongmu. Nuan domma 120 tahun, Ambilan Na Madear ondos bannami. Lambin talar do pangkorhon ni Ambilan Na Madear in bannami kuriamu. Gabe goluh siusihon marhitei hasadaon pakon pangidangion na marbuah, in ma na talup pataridahon nami, tanda ni na dob ondos 120 tahun hatamu i tongah-tongah nami. Tongtong ibagas las ni uhur, taridahkon goluh na dob manjalo pasu-pasu, lanjar gabe pasu-pasu ma homa hanami bani hasoman nami, tanda ni na dob matoras haporsayaon nami. Martarima kasih do hanami Tuhan, bani pasu-pasu na lang ongga marnarotap hubannami ganup ari. Isarihon, janah ibohali Ham do hanami mandompakkon goluh on. Nuan igalangkon hanami do sibere-beremu in, na gabe tanda ni malas ni uhur, janah hatarimakasihon nami hu Bamu. Tongon, lang habilangan bue ni pasu-pasumu, marimbang sibere-bere nami on. Jalo Ham ma Tuhan, galangan nami on, baen hatotorsa ni horja pangidangion i rumahmu. Pasu-pasu Ham ma hanami ale Tuhan, marhitei goluh nami, ase lambin talar harajaonmu i tanoh on. Pake Ham ma hanami gabe tanganmu, laho mangkobaskon horja, pararatkon harajaonmu. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Jalo hita ma pasu-pasu na humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta be. Amen. Amen. Shalom, selamat hari Minggu. Hundul ma hita, pakei hita panorang tongkin martonggo secara pribadi, mangkatahon terima kasih hubani Tuhan, na domma dear mardalan ibadahta. Amin. Sambil marsalaman, dodingta Haleluya, Haleluya nomor 411. Diatei tupa ma Bamu Ham Naibata. Sambil salam hita, samping kiri pakon kanan. Jubileum tahun.